Tere, kallis jõuluvana, hea meel, et meile leidsid raja. Lõin lahti täna riigi teataja, et sulle kõval häälel teatada. Sinu saan nagu vana Audi 100 läheb peatselt hulka kallimaks. Tuleb automaks, kuid enne veel on muudki. Kingid oodad taastuva, lisad juurde käibeka. Ja siis saadad mööda maanteed, tasud lõivud, vaatad kaaveed. Mõtled euriborist, hinnatõusust, raskest päkapikust, kes käis tööl tasuta bussiga. Kuid seegi kaob ja muudki. Meil siin olnud väike Madin, Urmas, Lauri, Tanel, Martin. Meil olid kõned, mida keegi ei kuulnud. Meil olid mõtted, mida keegi ei näinud, sest soov kuulda sisu rusikate kõrval oli ammu maha käinud. Ja nagu ma ütlesin, meil kolm on ka läinud. See oligi me aasta Toompeal, kuid on siiski helgust ka. Pehme lume vaibaga, meil on rahu, õnne, vabadust ja ma näen vist enda eest viirastust. Peaminister ütles, et sind pole tegelikult olemas mu kallis vana, kuid sind on vaja, et jätkuks lootust. Toompeal. Aplaus, aplaus!